Televidente, e imágen ku bo ta aki ta direktamente for di Klein Kòrsou. Anto, bo mes ta mira un grupo bastante grandi a bin Klein Kòrsou awe huntu ku diferente ekspertonan pa asina bin tuma partinan di e awa i purba piki limpia e loke ku ya a keda shushá kaba. Bo mes ta mira esaki ta e parti nort di Klein Kòrsou ku ta laba trese diferente dje partíkulanan chikí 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 pa loke ta trata e loke ka bai den laman. E daño ta basta grandi, pero e ta asina stùf, e ta asina tai ku e no ta sink fásil, e no ta penetrá fásil. Pero eenmaal ke para ketu, solo ku e, e ta bira pèkè pèkè. Anto esei ta peligroso. Aki nan nos tin un sample di awa ku nos a kue. Esaki ta pa wòrdu hiba laboratorio, pa e wòrdu analisá pa nan por saka afó ki tipo di zeta e ta, anto kiko su kon tóksiko e ta. Anto esaki nos a sta mesun kos ku un sample di tera tambe. Kiko bo sa a konstatá for di ayer? Eigenlijk djadomingo nos a mira ku tin masha hopi zeta riba kant di laman akinan. I nos boluntario di djadomingo a alarmá nos i djaluna nos a nos a prepará, nos a saka hopi portrèt, nos a investigá e playanan, pero no aki na Klein Curaçao pasobra ta hopi difísil pa Bishita tur Klein Kòrsou tur dia, pero ayera nos a bin bek ku un grupo di boluntario i awe atrobe. I si nos ta wak kiko nos por hasi pa sigui ku e proseso aki, pasobra nos mester masha hopi hende pa limpia playa akinan. Kiko ta lokual ku ta haña ku mester wòrdu limpiá? Pasobra un telebidente ku ta mira awor aki ta mira masha hopi hende ta piki piki, pero kiko ta lokual ku ta haña ku mester wòrdu limpiá i dikon? Awel, tin tin hopi parti hopi chikí i e parti chikí chikí ta baha den santu i ta infektá tur e santu. E playa akinan ta hopi importante pa nos tortuganan. Aki nos ta yam'e Turtle Beach paso na e lugá aki nos tabatin masha hopi neshi di tortuga aña pasá i dia diesinku di mei, un par di dia pasá, e ofisialmente e sezon nobo di di e tortuganan a kuminsá. Nos ta wardando pa e promé tortuganan pa pone su webu aki den santu. I nos mester limpia tur e playanan pasobra ora e webunan ta bira infektá, nan ta muri sigur. Pasobra ku bo por imaginá bo kaba ku el e ta drentando sistema ekológiko. Bo ta mira tur kaminda kaba kon e ta pega riba Tur kos ku e ta topa, e krapjesnan, e kiwanan, tur kos e ta topa e ta pega riba dje. Kimen esei no por, esei logikamente bo por bisa e no por ta bon, pero kiko e efekto ta, ami no ta esun ku por di por mira esei, ku por disidí esei. Nos di banda di mes di medio kultura, di di bo ta bisa medio ambiente, sorry, ta purba di bisa di mes mas tantu ku bo por kita, mas mihó. Pero ya na un sierto momento kon leu bo por bai i kon leu bo ta haña bo boluntarionan tambe dispuesto pa Pone tur nan oranan den solo aki, den calor, kibra bo lomba, etc. Dus einan somewhere bo tin di trece balansa di bisa ok, m'a m'a purba haci el e mas leu posibel. E m'a constata awe mainta cu hopi zeta a bin atrobe. Masha hopi di e zeta for di e playa, pero nos mester cuminsa cu e proceso ey. Con nos por splica e televidente loke ba limpia ayera y awe ba bole bin ba bole haña zeta? Cuantu zeta ba haña awe? Ayera nos a kolektá kuater bucket grandi di sinku gallon ku zeta. Awe un tiki mas. E no ta masha masha hopi pero e ta parti chiki chiki. I henter e playa ta yen ku e parti chiki di zeta. Ora nos ta bisa hopi e ta hopi parti hopi chikitu pero nan ta infektá henter e playa. Sigur un persona mira ta bisa, Ey, kon nos ta hasi partisipá pa nos tambe yuda, sea na Kòrsou òf na Klein Kòrsou? Si kende, si hende ke yuda ta hopi great, pasobra nos mester hopi yudansa, hopi, nos mester hopi mas boluntario, pero ta si hende ken smak pa yuda nos, laga nan wak riba Facebook di Sea Turtle Conservation Curaçao i registrá aya, pasobra nos nos ta koordiná for di nos organisashon. Nos no ta bai Klein Kòrsou tur dia, pero por ehèmpel Bandabou nos ta limpia tur dia, pero diferente boka. I si si hende por registrá riba e Facebook page, nos por wak unda nos por usa e hende pa limpia playanan. Esaki ta un bista bunita ku bo ta haña. Di e isla ruman chikí di Kòrsou. Nos ta yam'é Klein Kòrsou, pero e ta bunita, e tin santu blanku, playa kaminda turistanan ta bin keiru, kaminda turtuganan ta pone webu, pero tambe a keda afektá ku e partinan di e zeta ku a plama, sigur ku ta afektando tur e áreanan aki. A bin un grupo grandi pa bin limpia. Kamarógrafo Erwin Scarbay, ami ta Aubrey Yanga. Pa Tele Kòrsou Multimedia direktamente for di Klein Kòrsou.